Tere taas! Nagu ma ennist lubasin, et see aasta tuleb neid videoist veel, siis tuleb veel kaks videot. Üks on leidudest, mis ma leidsin, ja teine on selle videomakki kohta. See on järjekordne videomakk peale tolle. See on ainult saadud natukene varem. Tegemist on AIWA E295DK videokassett playeriga ainult. Ja sellel muidugi Made in Japan või AIWA Jaapan vahet ei ole. Sellel puudub võimalus salvestada. See on ainult mängija. Nii et sellega saab ainult vaadata. Sellega salvestada midagi ei anna. See on ka kõikidest varasematest videomakkidest mul tunduvalt erinev sellepärast, et nagu te näha võite, siis on siin midagi puudu. Nimelt, displayd ei ole siin. Ja kuna see on ainult mängija, siis mille jaoks peaks üldse display olema, kuda salvestada nagu nii ei oska. Nii. Aga vaatame kohe, mis siin on. Meil on muidugi power nupp ja standby. Ja siis on meil siin üks LED, punane. Ja nagu näha, siis on auto head cleaning jällegi. Muidugi digitaalne trackimine ja full auto süsteem, automaatne kordamine ja automaatne power off või power on, kui kassetti sisse paned, siis hakkab automaatselt tööle. Meil on ka tracking, siin on ka üks LED, muidugi on puldi sensor, aga meil pulti jällegi ei ole. Noh, siis on meil tagasi kerimine, play, edasi kerimine, stop ja väljutus, siis on pause ja siis on kordamine. Ja kordamise jaoks on meil ka repeat LED olemas siin täiesti. Siin on väike pilk sisse, aga me viskame pilgu peale. Ja kui näha, siis on päris korralikult ventilatsioon. Ja ventilatsioonist siin puudu ei tule. Siit pealt on kõik ventilatsioon. Muidugi siit keskelt ei ole, sest siia ei oleks hea tolmu saada väga palju. Meil on mõlemal pool küljel ventilatsioon, teisel pool on ainult see tunduvalt suurem. Nii. All on meil kaks kummi jalga, üks on siin, üks on siin. Taga ei ole ainult kumb kahjuks, mis on nagu väike miinus, no, mis seal ikka. Keegi on seal mingi kleepsu pannud. See, kes selle müüs, küsis 3 €. 3 € ostis. No, jah. 3 € eest täiesti töökorras videomaks saada, jah, pole väga paha. Saab kodavamalt näiteks 0 € eest. Võru keskkonna jaamast muidugi. Ja. Nagu näha võite, siis on siin võimalik vahetada kas 120 volti või 220 või 240. Muidugi 220 ja 240 on koos. Siis on meil AC wall sisse muidugi, tavaline pistik. Siis on kanalid. Siit saab natuke need timmida. Siis on süsteem, mis on G ja K, millest mul pole õrna aimugi sellepärast, et kuna mul pole kasutusjuhendid sellele, siis ei aita see eriti kaasa. Siis on meil antenn välja ja antenn sisse. Kuigi see antenn sisse on nagu natukene super mõtetu sellepärast, et nagu nii ei saa sellega salvestada. Nii et see on põhimõtteliselt lihtsalt bypass. Ehk siis lihtsalt läbiminek. Kui on lihtsalt süsteem, kus antenn läheb siit sisse, antenn läheb siit välja telekasse juba. Sellest. No ja muidugi meil on analoog audio väljund ja analoog video väljund. Aga mis seal ikka, viskame pilgu sisse ja ühendame juhtmed ja paneme tööle. Et seda kaant lahti saada pole midagi muud vaja teha, kui ära eemaldada need kaks kruvi. Ja ongi kaan lahti. Aga lahti, võtame aga kaane pealt ära. Näha võite, see on täiesti tavaline süsteem. Meil on siin tavaline videolugemine, mõlemad poolid, mis see kerib lint edasi ja see tagasi. Meil on muidugi trummelmootor, mis loeb videot ja mis on kahe peaga. Siis on meil audio. Sellel on natukene probleeme, see vahepeal tükib heli ära kaotama. Kuid viimasel ajal on ta natuke paremaks muutunud. Arvatavasti on kuskil mõni tinutus ühendus natuke kergelt lahti ja naisti ühendust. Ja siis on muidugi meie mootor, kõik on muidugi rihmade pealt, nagu
peakski olema. Tegelikult ei peaks, sellepärast kõik võiks olla sellised hammasratas ühendused nagu siin. Siin all on. Siin all on mõned hammasrattad on näha veel isegi. Ja ega seda alt eriti midagi ei näegi. Siin on meie pinch roller. Ehk siis surved, kuidas teda nimetadagi, surverullik. Siis on meil, see on turvaliselt kaitstud, sellepärast, et on kaks kaitset, üks on siin ja üks on siin peale. Ja trafo on mõnusalt suur sellise väikse videomaki jaoks. Voolumuutmissüsteem on kokku praegu, panen ainult kahte vooluregulaatorit, aga see jahutus on mõõtmetelt sama suur kui see, ainult seest tühi. See läheb päris kuumaks ausalt öeldes. Siin on üks suur kondensaator taga. Aga viskame juhtme taha. Nüüd, kus juhe taga ei olegi midagi muud näha, jäänud, nagu näha, siin on power LED on olemas, paneme poweri peale. Läks natuke heledamaks. Lõpkame kasseti sisse. Talle meeldib natuke helisid teha. Ja nagu näha, kuna see on tegemist on auto power on, siis hakkab ta automaatselt ka korraga mängima. Trackimine on veel aktiivne, sellepärast põleb see LED ka. Nii, paneme praegu still, siis paneme forward, siis paneme stop ja siis vajutame rewind. Peaks ta päris korraliku kiirusega tagasi. Nii nagu näha on, siis me kerime hetkel tagasi. Natukene lärmakas on. Ja nagu näha, siis kui sellise suure kiirusega tagasi kerida, siis ainult pinch roller annab järgi. Ja need tulevad kerged siia väljapoole, kuid sisuliselt lint jookseb siit üle niimoodi ikkagi. Nii et... Aga tänan vaatamast järjekordset videot, järjekordse VHS-i kohta tegemist on AIWA E295DK-ga ja kohtume järgmises videos.